kami wo kaka Hancane boyar sika Raja kami wo kaka Hancane boyar sika Borong kurang tu Swnam macam ke hasil ini kami payah belak tong tong jasa mengangke jeng nugui man kah Rwchapmung rok dapat Bubagrano ti lop saja Rwchapmung rok mengangke apa jodoh ini hasil ini saya tunggu bayar sabu tungguan je jora Swbai ketak song enggak tabuk raja kami payah enggak agiwo kebangan Bubagrano milik sama rota. Abrok enggak apa nanti neng tamu wan cukup je ini Bubagrano lop sabu neng asal Rwchapmung rok sabu pasti saya kerjakan. Ang do Bubagrano Hamjagwi মানে প্রথম বজে ত্রিপুরা মঠা সংসামানি সিবিনো আংবো গান চেংখা ফার্স্ট রাউন্ড জরাসমকে তাপু সংন রিলিজ খাইকা তারপরে বুবাগ্রা হিনি রিখা তারপরে বাংলাদেশ কুমিল্লা তাই অনেক জায়গা থাঙ্গাইছে বুবাগ্রানো লবি রিসাবইকা আরো সেম নইকা ডিমা সারাগো সিনি বড় খাইনো আরবো মোটামুটি আরো থাঙ্গিব বুবাগ্রানি যে সিটি রক নগই তেবো Rwchapmung haparo hamna musung kata. Kai nanggapo no mane tabuk je joto Tripura sarno Bubagrano hasil te sini Tripura se yok sama mana Bagwi joto no Bubagrano kulogo Tripura motha hinai khabung laijak tabuk nungbo ongkhana kai abono tei nung tam sana musung tam kok sana musung lokorona Ang lokorona kasana musung khai sudu neta peta hinai sung je kok salayo ba emile hinai brok simi asuk sini wa hano prosar khaimia Sengapa gan bayi seng prosar kayu. Tak sini je gan bayi seng onek support dong seng onek views mano, kaham views mano seng tabuk. Sini gan ni jora tu seng jod to ha seni je Tripura sa jod lokho borok tonai rok borok bo gan tu no muti o ha mani resap jaguta borok khana tok jaguta. Engkai tam hindanai tabuk seng sini rasi tu sini no seng thangai sudo siri khoglai ha hinglayo seng bo Rwchapmung tu no sini jod lokho borok no seng Rwchapmung tu no hano lobui seng Rwchaplai hani bung ite Bubagrano bung Rwchaplai tu. Taklai jadi si cong Mario sabuk keplai na ini nung one shot abos. Taklai to tam sarani Bubagrano to abo 100 no phajinai tak sini simna tomakari sarro bindro bobo abo 100 no sini Rwchapmung digi ui tabuk je seng Bubagrano lobby Rwchapmani je views tungmani tei belai ke borok হাজার যত Tripura sarok হাজার borok Bubagrano logi phai dong kami organ bangno tak saluk tongo sing o je rangsar gisak rimano tobo hano rimai hni je Rwchaplai mani obono tuino tabuk Tripura sarok abai khai tongo Rwchaplai tongo jaga misil meetingo o gano mai chole tongo bisiba de obono tuino ang sana musongo sing borok no simi ba borok ni je kobong mungbai bong ni je bazar soba ba meeting misilo je soumai boi borok je hasakani borok no joto khanari maya sing o gan Rwchapmung tuino sing o hasakani borok no sini gan bai gita bai ke sing o hano lobai Bubagrano lobai Rwchaplai tongta Dino kami kai Bubagrano sabutar busuk bang joto da sino kami o 100 jona ni khorong ni sik tongano Bubagrano sapu dia abu bung salieta te joto no nung kai ang Bubagrano sapu ang sodota Bubagrano lobai ang gan Rwchapkhe sodota gan srena tongo Kai tangai Bubagrano se Hamjagwi sabo কারণ হংকাই Bubagrano যে tabuk sini je chere rok generation rok bisi Hamjagwi ageni dino to jara ma babuni saman purse burani amalo to bisi bak agi kok rok bisi sablai jaiga ba tabu to sabai phaiga Bubagrano saman bagi Bubagrano sabse Hamjaglayo sini oro simiya jo to kami sung Bubagrano loblayo Hamjaglayo tamo bursuk tamo cherai tamo okra abo jo to Bubagrano lobui tonglayo tabuk tangai abono tangai abo sini manthai je tabuk aste je ayengnani borok yang kamarok abon mokol bai thang nukjak tongo tabu media ni juk agi to media ni juk je kamat krifro je kamatan kabaikha tabuk nugui hai je Bubagrano chiri khokmane sini o har no septe sebai jaga rok sunu dokol khai tomika salbar korea Bangladesh ni borok khai tomarok abo nugui Bubagrano sunu saka joto thancha kai nok se sini je edisi elakar je rikmano rigi kalangjak mano abono sini no thancha khaiei hadi sini o ha no sengnar laino hinai Bubagrano message sima bai seng joto ha sakani Tripura sarok Bubagrano lobby tabu kok salai tongta